Alluutsupaa tassaavoq Nanortallup Kommuniani Kujataanilumi nunaqarfiit annersaat 499-inik inulik. Annertunerusumik ingerlalluartumik raajanik fantailsinik Japanimut tunisassiorneq piniarnerlu aningaasarsiutigineqarput. Aallakaatitassiap ingerlanerani pingaarnerutillugu tunisassiorfeeraq ilaqutariinnit piniartukkormiunit pigineqartoq AFA Josvassen I/S 1998-imi novembarip naalernerani pisortatigoortumik ammarneqartoq sammineqassaaq. Ilaatigulli Alluitsupaani innuttaasut ilaat nunaqarfimmilu aqutsisut siulittaasuat Johannes Rosing apersorneqassallutik. Isiginnaarluarisi. Piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammarniarpara. Kissaatigaarali siunissami atorluarneqarnissaa. Qamanngalu pisumik kissaatiga oqarusuppunga aamma qanortoq siunissami Guuti sernigiliuk. Taamaasillunga piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammalerpara qalersaaqiaq. Neriuutigivara AFA Josvassen pinngortinneqarnerani ilaqutariinnguit uagut assorujussuaqisugut assoroqataasimasuullu. Uagut inuiaqatigiinni ajunngitsuararsuarmi aamma sakitsereertut aamma inuiaqatigiinnut assigiinngitsunut aamma paasineqalernissaa taanna tunisassiorfiup aallartinnerani. Neriuppunga siunissami ingerlalluarnissaa aammali patajaatsumik ingerlanneqarnissaa kissaatigivara. Tunisassiorfimmik isumassarsiaq qanga pinngorsimanersoq piginneqataasunut apeqqutigaarput. Isumassarsiaq aallartippoq piviusunngoriartorluni 1996-ip naalernerani isumaqatigiikkatta kalaaliminernik tunisassiortarnerput qanoq ilillugu annertusarlugu tunisassiorfeeqqami pilersitsiniarnissatsinnut qanoq iliornissatsinnut isumaqatigiikkatta ujartorniarlugu tunisassiorfimmik pilersitsinissaq tunaartaralugu. Tassa maani tunisassiorfimmi pilersaarusiornitsinni ilaasimavoq piniarnermut attuumassuteqartut tamaasa attukallassallugit. Tassannga aamma ilaavoq amernik. Tassami piniartuulaani aamma pinngitsoorani puisittariaqartarami. Amernik tunisineq maani allippaani ingerlanngilaq. Taamani ingerlasimagaluarpoq kisianni unissimavoq. Siullermik Royal Greenland tiimisimagaluarpaa unitsissimavaa, allat aamma tiimisimagaluarpaa aamma unitsissimallugu. Taava maannakkut ukiassaq salleqqaanga. Decembarimi siorna ammerivillit isumaqatigiipput ingerlataa aallartissimavugut maani amersineq uagut tiimiumallugu ingerlakkimallugulu. Taavalu februarimi isumaqatigiissut atsiorparput, uagut maani amersinissarput ingerlassagipput. Taavalu marsimi, marsip arfineq-sisamaani amersineq aallartipparput. Taamanikkorniilli tassa ingerlalerpoq. Tamannalu aamma amersineq maanga nunaqqatitsinnut piniartunut aammalu inunnut ataasiakkaanut ulluinnarni piniartuunngikkaluamik aamma aningaasatigut iluaqutaalereernikuuvoq. Annasi ukua kalaalimernik mamartuutisi sumi tunisassiarinissaa aallartittarpa? Tassa upernaakki natsersuarniarnermi taakku aallartittarparput. Uanga meeraaninnullu ilittoqqussimavara kipparsimaneq taava angajoqqaakka piniartigigami. Ullumimut tikillugulu tassa inuunitigisimallugu piniartigineq. Anaanaga suli tillugu sisorarluartarsimavara qujanartumimmi. Maannakkut sunaaffa aamma iluaqutigiumaagissatsinnik. Tassa taakku aallaavigalugit ineriartortissimavarput. Sulineq. Ullumikkut tikillugu suli inerisartuarparput. Sulinerput puisip tungaanut. Taakkuinnaanngillat aamma suli allanik aamma saniatigut aamma ikiaqatigiillu suleqatigiittarsimavugut soorlu. Uukkanik kussartereersimavugut taava misilaartarsimavarput. Suliaralugit. Taamatut maani pilersitsigatta tunisassiorfimmi ajukkunnarnata aamma suliassanut nalorrujoornata, sulisinnaalisagatta annertunerusumilli qaqissinnaasussaagatsigu taakku qujanartussaassapput. Tassami aasaminnak, aasakkut Natsarsuarniarfimmi pisarisinnaasavut amerlanersaartussaagaluarput. Toqqorsiulernissatsinnut. Tassa aamma una oqaatigaara ilisarisimalluarneqalereersimavusi sinerissami. Kalaalimernik nikkuliasi orsuliasilu mamarilluarneqartut ilisarisimalluaatigilereernikuuasi. Taamani tunisassiorfeqalernikkut tunisassiasi soorunalimi amerlissappat, qanoq annertutigilernissaanut naatsorsuutigivisigit? Tassa naatsorsuutigaarput annertungaatsiartumik tunisassialernissaq. Tassa imaakkami uagut maani Sikorsuarmi piniartartuusugut kitaani. Sikiit nalliuttarnerat assigiinngitsooramiuk. Ilaanni Sikorsuarmi piniarfissatsinni ullorpaalussuit matsissaasimasarpugut aallariarsinnaanata. Tassa taamaanerani uninngoriartorpugut. Kisianni piniarfik nalleraangat, siki aggoraangata taanna piniarneq ingerlallualaartarparput. Annerusumik pisarsinnaasaraluarpugut soorlu oqarasanga. Tassa tunisassiassat killeqartaramik. Suliarisinnaasagut toqqorsiuisinnaasatsinnik. Maannakkut soorlu eqqarsaatigalugu kimmut piniaraangatta siki aggortillugit. Natsarsuarpassuit ilaanni tikittarparput. Kisianni killilimmik piniarfiusinnaasagut. Amarsuineq ilaanni amerlangaatsiartunik tulaasigaangatta qitornakut uku ilaanni pileqittaqqittaraluarput piniaqqinnissavut. Kisianni uanga ataataallunga naalakkertarpakka suliassat sipportumik pisarinissaat taakku killeqartariaqartarmata. Soorunami qujanartumik tassa naalattarpaat. Kisianni maannakkut aasamannamut qilanaaqqaagut toqqorsuit annertuut pigilaartigit piniarnerput annertusinissaanut. Ila, pilersitsiniarnissinni tunisassiorfeeqqamik Sulisa qanormita, Sulisa A/S tapiissuteqarsimatigaa? Eqqaanngikkaluaraanni pisariaqanngilaq. Tassami aallaqqaataanilli Sulisa aamma periarfissat ilaatut isigisimavarput aammalu tunaartarisimagaluarlugu. Sulisa ukiaq kingullerlu attaveqarfigilersimavarput. Kisianni aallaqqaammut, aallaqqaataanilli siunnersuinerinnarmik tunisarsimavaatigut. Aningaasatigullu ataasinnguamik ikiorsiinissamilluunniit neriorsuuteqarsimanani. Taamaakkami Sulisap uagut ataasinnguamilluunniit ikiorsimanngilaatigut ajoraluartumik. Aamma una Nanortalik Kommunia aamma ukioq siulleq imaaliinnarlugu ikiuisimanngilaq pilersaarutissinnut. Ja, 1997-imi aasakkut juulimi siullerpaamik kommunalbestyrelsi qinnuteqarfigisimavarput periarfissaamammi, periarfissaq ilagimmassuk aningaasatigut bankimut atorniarnissatsinnut tapersersoqqulluta. Qularnaveeqqutimiit tuneqqulluta kisianni taanna ajoraluartumik allakkatigulluunniit tusarfiginikuuginarpoq suna itigartitaasimanersoq imaluunniit arlaannik pisimanersoq. Kisianni nammineq paasiniaasarnikkut paasivarput taamanikkut qinnuteqaaterput ataasinnguamilluunniit kommunalbestyrelsimut angunneqarsimagunanngitsoq aalajangiiffigineqarlunilu. Taavalu isaasalerlugu paasiinnarparput taamanikkut itigartitaasimanerput. Tassa imaannaasimanngilaq piniartutut tunuliaquteqarluni taamani tunisassiorfimmik aallartitsiniarneq. Ja, imaannaanngitsorujussuuvoq. Imaannaanngitsoq aporfissat amerlaqaat. Aamma piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqarluni taamatut aallartitsiniarneq. Avammut saqqummiunniarnera. Soorlu politikkerinut, siunnersortinut, aningaasaliisartunut allanullu aallaqqaataani saqqummiunniarnera, uppernassusiatalu saqqummiunniarnera ajornartorujorujussuusimavoq. Tassa aatsaat utikattaarlugit pigaangatta. Aatsaat paasisarpaat ilumut siunertamut tassani pimoorussisugut. Nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq Johannes Rosing aperaarput taamatut suliffeqarfeeqqamik pilersitsisoqarnera nunaqqataasunut qanoq sunniuteqassanersoq. Siullermik oqaatigeqqaarallarlara tassa nunaqarfitsinni maani taamatut suliffeerannguamik aallartitsisoqarnera assut uagutsinnut nuannerpoq. Taanna nunatsinni taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq, pingaartumik piniartukkormiut tunuliaqutaallutik taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq. Aammalu kommunitsinni siullerpaamik taamatut aatsaat pisoqarpoq. Taanna apeqqutigisoq uterfigissagukku oqartariaqarpunga neriulluarfigigatsigu amminik tigooraasussaavoq, nunatta ammerivianut ingerlateqqittartussanik. Taassuma saniatigut aamma timmissat ukiuunerani pisiarisartussaavai. Aammalu tassuunartaatigut piniartut tunitsiussaqarnermik iluaqutigisussaallugu. Maannakkorpiaq oqaatigiuminaatsiarpoq suliffeqarfik ingerlalereeriarpat aatsaat tamakkua iluaqutaassusiat annertussusia aatsaat ersarissumik paasiartulerumaartussaagatsigu. Tassa Farid Qamani, ammaanersiornermini oqaaseqarnermini atatillugu oqaatigaa nunaqarfiup aqutsisui tapersiilluarsimasut kommunimut qinnuteqalernersut. Qanoruna tapersiilluarsimatigilusut? Tassa soorunami nunaqarfiup aqutsisui imannak aningaasanik tapersiissuteqarsinnaanngillat. Kisianni tapersiisinnaasimanerput uaniissimavoq kommunit tungaanut taamatut aallartitsinialermata tapersiissutinik, taavalu aamma upperigatsigu taamatut aallartitsinermik tisoqarpat iluatsiffiulluarsinnaasoq aamma pilersaarusiorneqarsimanera uagutsinnut saqqummiunneqarpoq imatut inerisimareertigaluni, soorlu upperinngitsuugassaanngitsutut isikkoqalereerluni. Taamaammat kommunit tungaanut ikiorserneqaqqullutik qinnuteqarnialermata taava paasineqarluaqqullugit taamatut kaammattuissutigisinnaasimavarput. Tassa uuma pilersinniakkap aallaqqaataani pilersitsiniartut assut ajornartorsiorsimasut tusarpugut. Taamanikkulli taperseereersimasinnaannginnerlusi? Immaqa taperseereersimasinnaasimassagaluarpugut taamatut allagaqaateqarnitsigut, suliap aallaqqaataaninngaanniilli imaat ilaatinneq akuutinneqarsimagaluarutta. Annertunerusutigut, annertunerusumik. Kisianni tassa ajorinngeqaarput taamatut aamma pisinnaassusertut takutimmassuk taamatut suliaq uppernarsiserivillugu taamatut saqqummiussinnaasimammat uagutsinnut tamannalu immaqa kingusinaaq akuukkaluartumik paasillugu tassunga tapersersuinerput ersersisinnaasimavoq. Oqartoqartarpoq aamma soorlu kingusinaaraluarluni pinngitsoornerminngaanniit pitsaanerusartoq. Qujanaq. AFA Josvasin I/S suliffeqarfeerannguaq tunisassiorfeeraq maani Alluitsup Paani ullumikkut atoqqaartinneqarpoq. Atoqqaartinneqarnerani taavalu siunissaq isigalugu qanormita isumaqarfigaajuk? Tassa innuttaat taakuuvugut nammineq inuttut nersaqaakka. Aamma nersortariaqarpugut soorunami suliat taama annertugisumik ingerlatsereerlutik maannakkut. Takutitsinissaat tullinnguuttoq. Ukiuni aggersuni aammalu ulluni aggersuni malinnaavigineqarnissaat uagut tungitsinninngaanniit aamma qilanaarivarput. Aamma niuertarfinnut tunngatillugu oqaatigisinnaavarput. Erniinnannguaq immaqa aamma tunisassiaanik taqqamani aamma niuertarfimmi peqartalertussaajumaaratta. Assut pilerinarnerput taamatut inuit pingasuinnaagaluarlutik taama nukippassuinik atuareerlutik taama pitsaatigisumik takutitsisinnaanera uanga tunginninngaanniit assut nersinarpoq. Tassa maannakkut piniartuinnartut tunuliaquteqarlutik taamatut tunisassiorfeeqqamik sanapput. Maani Kalaallit Nunaata sineriaani taamaattunik sanaartortoqarnissaa ima pilersitsisoqarnissaa eqqarsaatigineqarsinnaanerpa? Taamaappoq. Tassa taamaattoq ikittuarakasiigamik taamaattullu assut tapersersorneqarnissaa inuiaqatigiinninngaanniit kissaatiginarpoq. Taama nukippassuit atereerlugit taavalu tapersersorneqanngikkaanni taava pitsaanerpaavoq inuiaqatigiit kikkuugaluartulluunniit tamarmik tapersersuisarineq taamaattunik mikisunnguanik aallartikkaluarlutik alliartortarmata soorlu oqartut kuugaqqat kuukuluunngortartut neriuppunga taakkua aamma taamatut ingerlajumaartut. Ullumikkut tunisassiorfeeraq AFA I/S Josvasinni tunisassiorfeerannguaq ammarpoq. Qanoq isumaqarfigaajuk tamaani Alluitsup Paani taamaattoqalernera? Assut ajunngilluinnarpoq. Aamma Alluitsup Paa kisiat eqqarsaatiginngilara kisianni tamaasa immaqa Kalaallit Nunaanni sumiluunniit suliffittarusussinnaasut ilinniarfigisinnaavaat. Ukua ilaqutariit paasisat naapertorlugit ilaqutariit suleqatigiinnermik pilersitaraat. Piginnaasat assigiinngitsut nammineq pigisatik atorlugit, kattullugit, suleqatigiillutik. Assorsuaq torrappaat. Isumaqarpit sinerissami aamma piniartut taamatut aallartitsiniarsinnaanersut? Suu, tassa aap, ilaanni aallartitsiniaasinnaapput. Namminneq oqaloqatigiillit ilaqutariiullutik, ikinngutigiiullutik, nunaqqatigiiullutik taavalu periarfissat misissorlugit. Taavalu misissuinermikkut paasillugu ilumut periarfissaqarnersoq. Taamaasimappallu aallartitsillugu. Maani aalisartut piniartullu taamatut periarfissagissaarnerulerput tunisinissami taanna qanoq atuisutut isumaqarfigaajuk? Qutsanneqaat aalisartut piniartullu. Piniartuaqqat pingaartumik assut qutsannarput. Massakkut periarfissaqaleramik pisaminnik. Soorlu timmialunnik assigisaanillu tunitsivissaqaleramik maani nunaqarfitsinni. Assorsuaq qutsannarput. Aamma pisaqarluartarniaritoq taakku aalisartut. Taamani novembarip 27-ani aallartikkatta assut neriussimavugut, aamma maannakkut neriulluaqaagut. Tassami tunisassiornerput maannakkumut tunisassiarigallagut ingerlalluarput. Aammalu tunisassiarereerikkagut avummullu aallartitagut maanilu allippaani KNI-mi tunisassiagut assut tusaamavarput ingerlalluartut taamaalilluni aamma assut neriunerput. Taakku kalaaliminerit tunisassiarisimasarput maannakkumut tassaapput nikkut orsullu aasaq tunisassiarisimasagut misiliitigalugit. Tassa taakku poortorsimavarput avummullu aallartereerlugit. Taavalu aamma ingerlasimavugut appanik tunisassiorluta. Taakkulu appat tunisassiagut maannakkut maaniigallartut allippaani ingerlapput. Taamaalillutik aamma ingerlalluartut taakku malinnaaffigaarput. Unaana aamma ilanngukkusullugu Soorlu nikkulisarneq eqqartorarakku nittarsarinni. Taava aamma aasamut pilersaarutigaarput aasamut qanoq qerititsivipput annerteqimmat. Annertuukkununnga qerititsiveqalernikuugatta. Pilersaarutigaarput nittarsarinni soorlu nittarsaat tunisassiarineqarsinnaanerat iluanni assigiinngitsut aamma misilaarnerlagit. Tassaapput aamma taakku panertittarsimasagaluarput sakiai nittarsaat. Maannakkut aasamut tunisassiariniarparput qerisunngorlugit, uuttassanngorlugit. Uutassatut tassami amerlanngittukkuutaarlugit poortorlugit, immiullugit, qeritillugit. Taavali taakku kisiat suliangaatsiarujussuusussaavoq, imaakkami kipparnersarfipput taanna kilometerarpaalunnut avasissaqarami. Pinngitsoornani nutaatillugit taakku maanga angunaallariaqartassagamik. Poortorlugit qeritillugillu. Kisianni misilittagaq taakku aamma misilittassaasarput. Maani Alluitsup Tipaani tunisassiorfeeqqap AFA aallartinneraninngaanniit maani KNI-mi pilersuisuni tunisasut ingerlalluarpit? Tassa taamaappoq, ingerlalluartorujussuupput naak kikkaluartumik pisigaluarluta. Tassa appat pisagut nunguttarinikuupput. Aamma orsut, Pausamiut taakkua aamma ingerlalluartorujussuupput massakkut. Ja, maanna AFA Josefsen I/S-ip territoriatut. Uku ilakka sinnerlugit. Matuma aallakaatitassiami Qaqortup TV-qarfia qujassutissaqarfiginiarpara. Tassa ammaanersiornermi maani malittarisinnaamatigut. Maannakkullu aamma kingusikkaluartumik aamma tapissaanik tunisassiornitta ingerlaneranut immiullatsiarnera aamma tassani qujassutissaqarfigalugu. Tassami imaasammat avammut nittarsaannertinni uagut aamma neriulluateqalissagatta avataani annerusumik paasineqalernissatsinnit. Aamma tamanna kissaatigigatsigit. Qaqortup TV-ata uaguttunnut malinnaanera qamannga pisumik qujassutigaarput.